Annyeonghaseyo, Uncle Junim. These are all the hygiene kit for all the students of Marbich area. And I will distribute it tomorrow because it's already evening. And the total of 2,978 pesos. Isamida Uncle Junim. Annyeonghaseyo dyan, di. Okay, so I'm here to deliver your 5 box of choco pie. Okay. 5 na yun, ha. Okay, that is from Kim Yong Sunim. Okay, bye-bye. Bye-bye. Annyeonghaseyo dyan, di. Annyeonghaseyo. Okay, may udto. Okay, nagunsa ka, Inday? Nagduha ka? Taron, katong giapas ka ni Teacher Loida. Okay. So, I'm here to deliver your 25 kilos of rice. Ha? Muha na 25 kilos of rice. And also, you have 4,000 pesos. Okay. Unsa na ang 4,000 pesos? Ipalit og sapatos, sanina, school supplies, and then groceries. Ha? Unsa to? Sapat, shoes, clothes, school supplies, and groceries. Okay. Mag-take a video na Inday, ha. Inig mapalit na mo tanan, ha. Okay. And that is from Amagetonim. Okay, bye-bye. Annyeonghaseyo, Junlin. Okay, may hapon. Balik na sad ko. Ha? Naanap po kay delivery. Okay. So, I'm here to deliver 1,000 worth of Korean snacks. And please receive. And you also have 1,500 worth of sanggupsal. Okay. Tanawin, day. Ganahan ra ka na mukaon? Ma'am. Sanggupsal. And lastly, Junlin, you have a facial mask. Kabaw ka unsa na paggamit? Kaning cucumber o ang aloe vera. Imo na ibutang sa imong naong, ha. Kanang batog ka, bisag ka hindi ka busy, ibutang kanyang naong. Papilit sa imong naong, ha. Narap na pa na siya isod. Dagan ba na, ha? Na. Isod na siya balik na, Inday. Okay. And kana siya, Inday, ibutang na, you need to put that on refrigerator, ha. I-refrigerate na nimo para dili siya madaot, ha. Okay. And that is all from Taisonim. Uncle Taisonim, annyeonghaseyo, kamsahamnida. Take care, always get blessed. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Pili lang, anak, daghan na siya gusto. Pili lang. Kasi ganahan mo kanuna na una. Kira? Unsa day ka ganina, Inday? Tanaw TV. Wala ka nagkuan, naglaag. Wala. Wala day klase. Wala. Wala klase kay Monday man ron. Buto rin. Chat ng maestra. Chat yung maestra. Padong naman pud mahuman, no? Padong na human ang klase, no? Nya makahurot ka na ron, daghan kayo. Share mo sa iyong family. Okay. Happy ra ka? Okay, sige. Harin ako, ha. Okay, bye-bye. Annyeonghaseyo, Andrea. Okay, so since
Teacher Gretchen and Teacher Rika are not here. They are in school. Okay. So I'm here to deliver a twisted donut for the study room, 50 pieces. Kerenday, 50 pieces. And also 500 pesos for juice, drinks, okay? And that is all from Ihojinim. Ihojinim, annyeonghaseyo, kamsahamnida for the study room. Okay. Bye-bye. Annyeonghaseyo. Okay, lola ka ni Mary Grace din. Okay. So si Mary Grace nasa eskwelahan. And si Teacher Reka naigilakaw, si Teacher Gretchen na po sa eskwelahan. So ikaw na lang akong hatdan sa delivery te para kang Mary Grace. Mary Grace may mangga worth 700 pesos and she have watermelon worth 300 pesos. Okay. Kano sa ba ito muli Mary Grace te? The size. Kapit na po 1 hour pa. So Mary Grace also have 1,000 pesos. Okay. Kira. Nya mo ari to si Teacher Rika te nya kay mag-video siya na. That is from Ihojinim. Ihojinim. Anyong kayo kamsahamnida. Okay. Palihog ko tiya. Bye-bye. Annyeonghaseyo, Kia. Annyeonghaseyo. So I already interviewed you about your 3 absences, right? Yes. So that serves as your warning, ha? Once mo absent pa ka na without permission and valid reason, pwede na ka matangtang. Ha? Yes, sir. Kasabot. Yes, sir. Kinahanglan mag-inform jud mo kung unsay kon kayo, di ba? Excuse me, una ko kung unsay ba. Pero kinahanglan nga valid reason and honest nga kuan. Honest jud siya nga tinuodan ninyo nga debate. Like nga nang pero kung kanang siguro kanang headache pwede ra mo mo-attend ana kung may headache lang tagaan ta mo na ilang biogesic din ha. Ate mo total di man mo na ko pamasahon nag-abot dire. Dili man ta mag-alsa og bugat. Maglingkod ra mo maka-study man gihapon mo mag-inom lang mo biogesic. Kuan naman ta. Ma-relieve na ta, di ba?